A kù sí mi èní níbikíbi tẹ́ bá wà tí ẹ bá ti ń gbọ́rọ̀ mi. Orúkọ tèmi ni Dr. Ọlálékan Sàlámì Aláàfin Ìṣẹ̀ǹbáyé. Erin kọjá gbígbé, àjànàkú kọjá rúrù, àjànàkú kọjá mórí nǹkan fìrí. Bá a bá rírin, ẹ jẹ́ ká sọ pé a rírin. Ògúnnágbòǹgbò ni Dr. Ọlálékan Sàlámì tó bá di ọ̀rọ̀ à ń gbé àṣà Yorùbá lárugẹ. Iṣẹ́ kan tí mo fẹ́ fún wa, àṣírí bíbò ni iṣẹ́ yìí máa ń ṣe. Tá a bá fẹ́ ṣe, ẹ jẹ́ ká wá eku asín kan, ọ̀gà ẹyọ kan tó jẹ́ gbígbẹ. A wá mú egbò túdè díẹ̀, a fi sí pẹ̀lú dídí atare kan. Ẹ jẹ́ ká jó. Tá a bá ti jó, ẹ jẹ́ ká lọ̀ kúnná. A wá fi mílìkì ọlọ́pẹ, a fi mú lẹ́ẹ̀kan náà. Tá a bá ti jó tán, ẹ jẹ́ ká dà sínú kọ́ọ̀pù kan. A wá mú mílìkì ọlọ́pẹ, a dà lé lórí. A wá fi ṣíbí, a fi pò pọ̀. A wá gbé mu. Pẹ̀lú àṣẹ Ọlọ́run, ó máa ń ṣiṣẹ́ fún àṣírí bíbò. Àṣírí wa máa